Алан, эс бёл. Ана тилибиз къуруп, тас болуп барады. Некми? Орамда адамла, сабийле бир-бирлери бла къайсы тилде сёлешедиле? Юйюнгде баланг бла къайсы тилде сёлешесе? Ана бала бла къайсы тилде сёлеше эсе, ол тилде юйренеди сабий сагъыш этерге. Ана тил цементчады. Цемент бла бир-бирине джабышдырып, кырпычны, ташны, юйле, къалала ишлейдиле. Ана тил цемент кибик адетни, тарихни, маданиятны барын бир-бирине джабышдырып, миллет болуп турабыз. 2010-чу джыл алан тил ЮНЕСКО-ну «Вымирающие языки» деген тизимине тюшгенди. Бу барыудан барса, 20-30 джылдан алан ана тилибиз тас боллукъду, ёлген тилге саналлыкъды. ЮНЕСКО-ну «Мёртвые языки» деген тизимине тюшерикди. Бюгюнлюкде сен адамынг бла алан тилде сёлешмей эсенг, тамбласында баланг, туудугъунг къайсы тилде сёлеширикдиле? Ана тилин билмесе, къайсы миллетден боллукъду сабийинг? Бармыды мадар бизни ата-бабаларыбыздан, шумерледен, киммерийледен, скифледен, сарматладан, гуннладан эмда аланладан келген, ана тилибизни тас болмазча къорууларгъа? Барды мадар. Ол затха болушлукъгъа ма быллай китапла чыгъарама. Ана тилде джаныуарланы атлары. Алан тилде ёсюмлюклени атлары. Алан ата-бабаларыбыздан келген сауут-сабаны атлары. Ичинде сауут-саба. Эмда алан къралыбызны тамадалары. Эмда керти тарихибизден къысха хапарла. Алан халкъ таурухла, ичинде нартланы юсюнден таурухла: Ёрюзмек, Сосурукъ, Гемуда, Эмеген, Джелмаууз, Алмасты. Ана тилибизни тас болмазча, ма быллай затла джарашдыргъанма соцсетледе, Ютубда, Телеграмда, Инстаграмда, Фейсбукда. Къошул, къара, джай. Китапланы багъалары 100 сом. Китапланы алыргъа неда проектге болушургъа излеген, бери зынгырдатыгъыз. Учкекенден Эресейде башха шахарлагъа да ашырабыз. Алан, табылырмы бизде акъыл, тирилик, ана тилибиз тас болмазча этерге? Огъесе сыйлы Аллах берген алан тилибизни учуз этип, орус миллетни ичинде эрип тас болуп кетербизми? Тас болуп кетербизми?